Ciao a tutti ragazzi, sono a caso 90 La felicità impersonale Come ci sono i soliti due Alex I soliti due Alex Alex e Luca No, i soliti due Alex E niente, stiamo facendo Volevamo fare un piccolo torneo Volevamo fare un piccolo torneo Di destrega, giusto per fare qualcosa di diverso Partiamo subito Non so come dobbiamo fare Vabbè qua si può tagliare Ci vediamo direttamente a dire Ok, cominciamo con Zauber Ma perché? Zauber Ma non li conoscono Vaffan Vaffan Oh, grande Questa è la mia Ma che finca Ragazzi stanno giocando Luca e Daniel Io forse non ci ho mai giocato Dopo al montaggio ci metti a posto di Grad Grazie a Luca Grazie a Luca Grazie a Luca Grazie a Luca Luca lancia petali di rose E li pari a tutti Porca purana Mieca Io non so giocare Non so giocare Cosa finale Io ci giocavo da piccolino a sto gioco Ma forse non ci ho mai giocato Come mai? Prendi anche in aria Non me lo ricordavo questo No, non dipende Non dipende Non dipende Non dipende Non dipende Non dipende Aspetta Ho capito un'altra cosa Non so cosa Per pararti come fai tu Devi premere un tasto e poi Devi premere il tasto della magia e poi posto Così Cheee Ma puoi premere anche l'altro Ne farà lo stesso Non so ma meno C'è Luca che ti sta lanciando a petaria merda Sempre con lo stesso tasto tra moglie Che figa da fine E' rotto le palle Ma neanche il punto della bandiera Non capito Ma questo è durato molto Attenzione No, doveva toglierne un sacco No, perchè mi ha mandato quelle normali Mandogli la tripla Occhio Grande Occhio Uuuu Nooo Sì Vaffanculo Ma ti vedi Luca? Ti stai allontanando Non lo so Ok, vai Non lo fai l'ultimo Luca Nooo Riuscissimo Basta Mi sto solo riparando Uuu Mi faccia Da Oh, basta Luca C'è, vai, vai Adesso se faccio 5 punti mi fai Minchia, non lo faccio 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 Si, non lo faccio Ma porca Fai, vai, vai Nooo Si E al fine Al fine Il grad vince Il grad vince Buona cosa Buona cosa Passiamo al prossimo che sono? Alex e Luca Allora Allora Eccoci qua ragazzi Nella Abbiamo Raone E Alex Versus Zauberg E Luca E' Raone Rafforter Cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Cos'è? Cos'è? E' Raone E' Raone E' Raone E' un barbone Madonna Sto sbagliando Sto sbagliando Oh Oh Ti arzi Mica Devi mandarlo tu prima giù Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando 5 e 6 Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando Sto sbagliando Vai subito a contratacco Ma Luca Vai subito a contratacco Oh Grande Lu Continuisco Luca Questo qua è stato un po' Tazzo di Apera No E' un maschio No No Raone è forte E' veramente delicato E' vero Zomber è forte a sparare quello con un triangle Quello che faceva prima Luca Sto prendendo un po' Eh infatti Perché questo va a ricerca Quindi mi va addosso Capito? E' figo per quello Uff Oia Luca stava per fare la mossa espressione Luca RIPARATI RIPARATI CRISTO INZUZZO Si Si è aperto E sono entrato al centro Io sono distratto Come è il mio cellulare? Oia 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 Alex si distrae con il cellulare Non lo so Nei davanti BOOM Straga Perché non si muove? Cos'è? Era un se E' sempre avendo il 6 Il 6 non c'è niente Ti odio Il 6 non vento C'è di nuovo Vai Luca vai vai Dai Grande Luca vai Oh Ciao Marco Tagliali Tagliali E' stato gli premi il lost 13 Perché è vuoto? Esatto Io scrivo un messaggio No Quella storia è forte Per me Si quello di Luca è forte Con le robe con un triangle Invece il tuo è forte con quelli tre loci Lo faccio sempre così Oh Oh No Non spostati Coglioni Sì vabbè pariamoci in mezzo l'età prima No Si Oh Questo è Adel Oh Oh E' Luca non ci ha giocato da piccolo come neanche No In realtà non ce l'avevo Da piccolo come C'avevo la demo Anche io Alla demo ci ti ho fatto I prossimiti qua Iniziamo a mettere un gioco Dove ci sono battaglie tra magie Sei zitta Da Un gioco dove ci sono battaglie tra magie E' fantastico Scherzi Prima si chi avevano stile i giochi Sì Sì Oh Stavi per mandare una cosa figa Luca Mi sei bloccato Ma mica perché non si alza mai Prova a premere io Ho questa storia Ho questa storia Oh E' Luca para Grande battaglia però un excellent di ice Hai vinto al fine Yeah Ci devono sfidare io al tempo Ok Dammi il mio gioco Sì Sai il mio gioco che è santo Sì Andai un vecchietto Un vecchietto E' il tuo E' il tuo Ho un calco No Perchè non para Questa butta un giù Butta un giù A me E' cazzo Stai volando Ragazzi Ma non è qualcosa Noo Eh che cacchio Mica mi ha tratto tutta la vita Vai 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 Noo Dio dio Alzati Che culo Oh Non mi vedo Muori Noo Mi ha fatto una figlia Muori Sì Che culo Era un buon altissimo No Winder Frozen Frozen Rosas No! Sembra fatta Eeeh Eeeh Che nocchiato questo Mi conta la rose Ma è tipo nulla E questo lo faccio cosi Oh! E bastardo Guarda che troppo E' fatto Eeeh La verità è buona Uff All'ultimo Non me l'aspettavo ci credi Ma me l'aspettavo Uno pari Uno pari Oh! Sembra questa! Ragazzi se ce la siamo anche Nooo Com'è il pazzo? Eeeh Eeeh si va BOOM Che stronzo Ti odio Ti odio da bella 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 Perchè mi son preso il grelle Uuuu Sembriamo un ninja adesso Oh oh Eeeh Nooo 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 Cos'era? Ha colpito la roncia Eeeh Eeeh All'ultimo Cos'era? Buon punto Buon punto Mi son parato zio Buon punto Mi son parato Non ha voluto darmi ascolto No ma alla fine è aperto Sono sicuro Nooo Nooo Mi cazzo Fatti che non vedo Cosa va? No ma ne voglio fare un'altra Sto imparando Sto imparando Nooo Com'è fatto a mancarti? Dai questo era un bug bruttissimo Se vince Alex Se vince Alex mi incazio Perchè Cioè Nooo Fottiti Cioè mi incazio C'era un problema di texture Mi sei passato indietro Cioè Ero un buonissimo Dai cos'è? Quello è più grande per te Eeeh E' un ex Nooo Sto imparando E' fortissimo il gioco Perchè E' come Greg E' col triangolo E' l'ultimo E' non lo avevo male Vaffan... Eh parati Chi è? Noo Noo Non si è parato Ah già ti dannazione Noo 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 E' l'ultimo round E' per te Che canzone erano visto? Eh non lo sto Eh Boh Minchia guarda quanto mi toglie Dai fangeli un altro Minchia davvero Come vede che sono in terra Guarda tutti ci fa Beh Sì Dimaveri sempre Noo Ma non è abbastare Dai lo ho mancato Non ci credo Noo Noo Non riesco a pararmi, ti giuro Pizzate il ninja È fantastico questo gioco Eh, vaffanculo Ti colpisca Ma non ti ho fatto niente Stavo anche a Santa Stavo anche a te Eh, te è fantastico Adesso, volete il tecnic Adesso, volete il tecnic Eh, sì Adesso, facciamo Dai Ha paura, ha paura Assorbi la mia paura Sì Ultimo round Bellissima sta cosa, siamo all'ultimo round Al final proprio Te l'ho dato per te Vai, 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 cazzo Ma lo sto facendo apposta Ti ricordo Cioè, che bastardo Sono ancora a terra Ti ricordo o lo capisco nel tuo cuore? Oh Puttanole No, dai, come ha fatto a prendere in faccia quella? Boh, boh, boh Ah, cazzo Scaffando Non ho vita, cazzo Lo puoi metterlo Scaffando Capito, ma attaccalo Ora, dai Che culo No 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 Bastante Bastante E quindi dai, il torneo l'ha vinto tu Uno l'ho vinto io Vediamo il prossimo Un altro di te strega No, no, il prossimo torneo Perché ci saranno tutti No No Basta così Cioè, mi sento umilato No, vabbè Restavo anche da su Se sono un altro di te E' giusto Ok Non lo so Ciao a tutti Ci vediamo No, però scusa Come qui Aaaa Aaaa